Bonzour, Vishal. Bonzour tou bann dimoun ki pe get mwa lor sa live la. Se pa bann ler kot mo abitie fer live, me mo ti panse li ti neseser ki mo intervenir lor enn size ki tre, tre inportan e a mon ker, li tre, tre inportan. Vandredi, si mo pa tronpe, vandredi ti ena disolision de Lasanble Nasional. E apre la disolision de Lasanble Nasional, nou ti ena enn reynion kot le lider di Parti Travayis, kot mo ti prezan dan sa reynion la. E apre la reynion, mo finn sorti dan la reynion e enn kamarad ki mo finn zwenn an rout finn dir mwa, vwala, ena enn video ki'nn sorti, ki rakont enn pe tou listwar di dezord ke le gouvernman finn fer depi 5 an. Ke se swa Molnupiravir, ke se swa Wakashio, tou bann skandal, par exanp, ladrog, Franklin, e tou bann, ena Kistnen, e avek enn zoli sante finalman ki li dir mwa ena lor la, get video la, me li dir mwa partaz li vit, parski onetman, se enn top video. Onetman, mo'nn get video la, petet mem pa 5 a 10 segonn, so lamizik ti top, e mo finn partaz sa video la lor mo paz Facebook e osi lor mo profil. E pandan ki mo ti dan enn reynion vandredi swar dan mo sirkonskripsion, dan mo biro dan la Plaine Verte, mo finn koumans gagn bann call ki dir mwa ki ena sertin dimoun ki pe dir ki mo finn insilte lakominote indou. Mo finn ase soke par sa bann propo la, parski se pa dan mo labitid pou insilte okenn kominote, lwin de la. E mo finn enn tipe soke, me an plin milie de la reynion, mo finn pran mo telefonn, zot dir mwa check video ki mo finn mete, mo finn trouve lor la ki dan la video, ena enn excerpt ladan, pandan apepre 1.5 segonn ou 2 segonn, ki montre enn gran stati, enn divinite indou, a Grand Bassin, enn kote pe montre bann boutey wiski e enn lot kote pe montre latet enn koson. Ofet, lobzektif, mo konpran bien, de la personn ki finn fer la video, ki mo pa kone kisannla, sete pou fer referans a tou bann skandal ke le gouvernman finn tolere, ke le gouvernman finn ankouraze, ke le gouvernman finn ferm lizie, inklian le skandal kot enn minis di MSM finn, kouma nou tou kone, finn tenir ansam avek sertin dimoun pa de tre bonn repitasion, finn tenir enn rave party, sa finn koze lor bann rezo, lor radio, tou dimoun kone, enn rave party finn tenir a Grand Bassin, ki enn landrwa relizie ki bizin respekte. Akote Grand Bassin, finn tenir enn rave party, finn ena lalkol finn konsome, e sa minis la, ansam avek bann dimoun pros di gouvernman, finn fer kiksoz ki inakseptab vizavi de la relizion indou. Se sa ke la video pe montre. Se pa mwa ki finn fer la video, pa mwa ki finn mont la video, mo finn sinpleman met enn video san mem mo get le konteni. Se sa lobzektif. Alor, seki zot finn fer, le MSM ek sertin dimoun, zot finn screenshot zis sa e pe dir ki, vwala, Shakeel Mohamed pe insilte lakominote indou. Onetman, tou dimoun ki konn mwa, se n'est clairement pas dan mo ADN. Mo upbringing, mo ledikasion, mo lavi de tou le zour, klerman, mo enn dimoun ki ouver vizavi tout le kominote. Me mo finn ignor enpe sa bann atak la o debi, parski klerman, tou dimoun konn mwa, se pa vreman sa, mwa, E se bann atak pirman politik. Me, par laswit, mo finn remarke ke finn ena bann atak ki pe vini mintnan du chef du gouvernement. Le chef du gouvernement limem finn ale dan enn seremoni reliziez e li finn koumans atak mwa an dizan ke mo enn dimoun ki pa kontan lakominote indou, mo enn dimoun ki ena enn degou pou tou seki e Lind, e ke sete virilan latak, ofet. Sete virilan, li finn servi sela, sa screenshot la ki pa pran li an kontex, e li finn tre, tre, tre insiltan anver mwa. Mo dir ou fransman, mo finn ase soke. Soke parski anmemtan, sete mo bann zanfan ki pe get lavideo di Premie Minis ansam avek mwa, e mo bann zanfan ki konn mwa, lafami ki konn mwa, mo bann kamarad ki konn mwa, se pa mwa atak kelke relizion, me ke le Premie Minis, an plin kanpagn elektoral, fer sela, le minis Hurreeram finn fer sa, e azordi, mo finn aprann ke le gouvernman MSM pe met boukou presion lor bann sosiokiltirel pou fer enn konferans de pres demin ou azordi e pou vini dir, vwala, Shakeel Mohamed bizin et kondane, Shakeel Mohamed bizin et kondane, et cetera, et cetera. E ankor enn fwa, mo trouv sa extreman degelas. Mo dir ou fransman, mo soke par sa tournir devennman la, e mo ena alor enn explikasion ki mo panse mo bizin done. Nimero 1, sa ti zame mo lintansion d'ofanse ki ke se swa. Zame mo finn viv mo lavi kot mo finn montre preferans a enn kominote kelkonk. Mo finn toultan lager kont linzistis, ladiskriminasion e dan lintere tout le kominote de lil Moris. Dezieman, kan le minis du MSM ti al laba a Grand Bassin, akote de Grand Bassin, e ki finn fer bann zafer ki enn mank de respe total pou larelizion indou, mo pa finn trouv boukou sa bann dimoun ki pe kritik mwa azordi la finn pran pozision. Alor, ena dimoun pe demann mwa aster la, be kifer mo finn edit video la? Wi, parski letan mo get video la apre, mo konpran ke ena sertin dimoun kapav santi ki zot finn ofanse, san konpran le kontex. Kouma zot pou konpran le kontex si sinpleman limaz ki pe montre zot, enn limaz, me pa lavideo an antie? Alor, ena dimoun kapav santi zot ofanse, e se pou sela ki mo finn fer edit video la momem, e mo finn reposte li san bann imaz ofansan. Malgre ke sete pa mo lintansion d'ofanse ki ke se swa. Me lefet ke sa video la, kouma li ti ete, finn partaze par de milie de personn, li finn vinn viral. Le milie de personn ki finn interpele par le konteni de sa video la. E a okenn moman, bann dimoun du MSM, zot pa finn trouv okenn problem lor la. Zot pa finn trouve ki li ti neseser kritike, zot pa ti trouve li ofans kelke relizion. Me malgre sa, mo dir ki pou mwa, kan mo get limaz, san le kontex, li kler ki ena dimoun kapav finn santi zot ofanse, e mo take it li normal, e pou sela, si ena dimoun finn santi zot ofanse, mo redir li, sete zame mo lintansion, e mo prezant zot mo exkiz most profoundly. Ce n'est pas lintansion ki mo ti ena. Ce n'est pas mon upbringing, ce n'est pas ma religion. Ma religion, au contraire, e ledikasion ki mo bann paran inn donn mwa, lasosiete dan lakel mo viv, e tou dimoun kone, mo open, mo kapav ena enn gran lagel, me mo open vizavi tou lemonn. Me seki mo finn trouv vreman interesan, mo redir li, se parski le Premie Minis finn pran lavantaz de sa. Alor mwa, mo poz mwa lakestion, quel est l'objectif du Premier ministre de me target, moi ? Son objectif, au fait, c'est de faire en sorte que la communauté hindoue dégoûte le Parti travailliste en me blâmant, moi. Alor, li anvi met mo vizaz devan le Parti travailliste, dir, "Voilà, ce monsieur-là, li finn insilte lakominote indou." Alor, zot bizin degout le Parti travailliste akoz Shakeel Mohamed. Mo trouv sela tre makiavelik de sa par, an 2024, kan anfet limem ti pe avoy bann dimoun pou dir mwa vinn dan le MSM, il y a pas très longtemps. Plizier personn. Alor, me par kont, kan mo finn refiz so lof an tout an tou respe, e ki mo finn desid pou res avek le Parti Travayis parski mo lwayal, alor bizin trouv enn fason pou detrir le Parti Travayis. Zot finn fer li dan lepase avek lezot dimoun di Parti Travayis. Mintnan, dan se eleksion la, se mwa. Alor, zot lobzektif, se fer an sort ke tou dimoun degout le Parti Travayis akoz de Shakeel Mohamed, la grande majorité de la communauté hindoue. Mo finn gagn boukou de soutien de la par de bann dimoun de la kominote indou ki pa finn les zot berne. Ena bann sosiokiltirel ki pe sibir presion pou fer konferans de pres lor sa size la. Mo les sa a zot konsians. Me sel zafer ki mo ti a kontan osi dir, se ki mo pa anvi ki dimoun de kel kominote reazir negativman a sela ou avek koler. Nou tou kone ke la stratezi du MSM, se de nou fer, de s'agriper au pouvoir. Mo redir, si ena dimoun finn ofanse, li posib, ce n'est pas mon intention d'avoir causé du tort ou d'avoir critiqué. Mon intention était, c'est simplement de partager une vidéo pour démontrer, ena boukou skandal, me ke enn bann skandal la, se koman le Premier ministre limem finn soutir enn minis pou al akote de Grand Bassin, pou al fer enn rave party, konsom bann zafer ki pa bizin konsome dan enn landrwa de kilt reliziez, an mank de respe total. E kan le Premier ministre finn soutir sela, finn toultan defann, finn toultan eskiv bann kestion a Lasanble Nasional, li demontre ou ke limem, personelman, li ena enn azanda toutafe makab pou mwa. Mo finn mem koz avek le lider du Parti Travayis apre sela, parski pou mwa, mo pa kontan ki dimoun dir mwa enn kominal kan mo pa enn kominal. Mo enn dimoun ki, a okenn moman, pa finn pratik sa kalite politik la, me par kont, dan mo lavi de toulezour e dan mo politik, mo enn boug ouver konpletman e tou dimoun ki konn mwa, konn mwa. Mintnan, mo finn koz avek le lider du Parti Travayis, le fitir Premier ministre, e mo finn dir li ke, ou kone, mo pa aswafe ar pouvwar, mo pa anvi dimoun servi mo ledo larz e dir ki ala li la, pa vot Lalians akoz Shakeel Mohamed enn kominal, pe bizin trouv enn sitiasion pou kapav res dan pouvwar malgre, e ke zot kone ke zot ena dan koudvan, se l'arme du faible. E mo finn mem propoz o Dokter Navin Ramgoolam ki mo napa poz kandida. Mo pa enn dimoun ki pou aksepte ki zot kre enn tansion kominal an se servant de mwa. Mo pa pou aksepte ke lezot kominote retalie akoz de seki zot pe dir lor mwa. Mo pa pou aksepte ki, kan le Premier ministre panse mo ti bon pou vinn dan MSM, e si mo ti dir wi, tou ti pou bon. Me par kont, kan mo refize, zot panse zot kapav fer du n'importe quoi to vilify me, and reputation is more important than power, Prime Minister. Mo pa koumsa, mwa. Alor, mo finn propoz ki mo pa al delavan avek mo kandidatir. Le lider du Parti Travayis finn apresie ki mo finn vinn delavan avek sa sigestion la. Me mo pa enn dimoun ki aswafe ek pouvwar kouma Pravind Jugnauth. Mo pa aswafe ek pouvwar kouma Bobby Hurreeram. Pa ditou. E se akoz de sela ki mo panse ti neseser fer sa video la. Mo soke ki an 2024, dimoun ena lapasians. Ena enn dimoun ki apel Kalichurn, il saura se reconnaître, selwi ki gagn boukou kontra avek le gouvernman, selwi ki finn vinn ris pandan ke le gouvernman est au pouvoir. Zot ena letan pou al dekoup enn zimaz e fer dimoun krwar ki mo'nn partaz sa zimaz la, kan se pa ditou le ka. Avan mem Premie Minis koze, mo finn fer edit video la. Avan mem Bobby Hurreeram pou pran lavantaz politik, mo finn fer edit lavideo. Alor, mo redir zot enn zafer. I leave it at that. I leave it at that. Me antouka, mo kapav dir zot, mo tro kontan mo pei pou mo trouv mo pei al lager, gagn bann sitiasion de tansion kominal, parski le MSM pe anvi kre enn tansion kominal. Mo krwar dan nou drapo morisien, mo krwar dan as one people, one nation. Mo tro kontan mo pei pou mo insiste poz kandida. Non. Non. Alor,